та Мадикка афтӕ зӕгъы, алфавит, алфавит. Фӕлӕ алфавит уырыссагау зоны, фӕлӕ ӕнӕуи йӕхи ныхӕстӕ та, ӕнӕуи йӕхи ныхӕстӕ та иронау дзуры. Фӕлӕ алфавит, алфавит, алфавит. Сразу чи не загъта, черт его знает. Я мадынене лакас кӕндзӕн бабунене, зӕгъдзӕн йӕ матӕйне уадзгӕ кӕнын, цӕмӕдӕр хъӕуы йӕ алфавит. Фӕлӕ чи нӕ загъта, маха, алфавит, алфавит, алфавит. И все, Долинского. Что буквы? Меня, ну, на копце только верстаем на рыжикоп. Вот меня гыццыл защитил. Но у меня есть буквы там Чего мы Кристина, я думаю, что ее буква. Йой не мбарын. И вообще, куыд фенай уыцы буквӕ, йӕ дыууӕ цӕстӕй. Цӕстытӕ мӕнӕй сты, буквӕтӕ мӕнӕй сты. Куыд фена хъуамӕ йӕ цӕстытӕй буквӕ. Игрушкӕтӕ та? Фӕлӕ дӕуӕн дӕр игрушкӕтӕ хастон, мӕнӕн нӕ елкӕ ӕрхӕссы игрушкӕтӕ, уыди ахӕм гыццылтӕ, мӕнӕн дӕ гыццыл елкӕ ӕрхӕссы игрушкӕ уыди ахӕмтӕ. Ӕмӕ хастон дзы мӕ Ферох та мӕ вӕййынц. Ӕз та цы машинӕйы фӕгон. Уӕд багажник уӕд мӕнӕ сиденье лажӕ сиденье Фӕлӕ ферох вӕййынц. Райсомӕй рацыдтӕн мӕ кӕсынмӕ дын елкӕ уже ӕфснайдтон ме хъарммӕ хъармд. Ӕз дӕр та сӕ ферох кодтон.